ya anhte 2013 ning a le August shata ni shawng na bat de anhte du shang sai hku rai nga ai. Dai hkying ten hta e grau nna, anhte ya shata hku bai hti yu ga ngang, shata matsat de le i, January shata kaw na ya hkying ten hkra anhte ndai Karai Kasang a lam woi ai hpe hkam la lu saga ai ni anhte rai nga ga ai. Dai ni, ndai zawn re anhte asak hkrung hkawm sa ai lam hta, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte hkam la ai ni rai nga ai. Dai hkam la ai lam hta, lang lang anhte ung ang ai lam ni mung nga chye na hku re. Langai hkrai hku na mung, dai ni anhte bai myit yu na lam nga ai hku re, grau na, dai ni Madu Yesu Hkristu a shaku de mung anhte sit shang na re majaw, ya hkying ten hta e anhte myit masin kraw lawang mahkra gaw anhte i hkyen lajang de anhte sit shang na lam ni rai nga ai hku re. Dai ni nga jang, grau na kun dinghku kau mi hku na mung le i, dai chyeju shakawn ai hte, Yesu a, Hkristu a shaku hpe hkyen lajang ai lam hta shang lawm ai lam ni anhte nga ai ndai gaw, dai ni anhte chyeju ni hpe e nhtang hti yu ai, hkam la ai lam ni hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de e Yehowa Karai Kasang i mungkan ga de dap wa ai, wudang ntsa e nni nkri hkam sha ai lam hpe, anhte mungga hku na anhte lu hti ai, chye lu ai, dai hta n-ga, ya ndai prat hta gaw anhte ndai sumla i, sumla hkrung hku na mung anhte lu yu ai, ya nkau mi nga jang mung, Israel mungdan de e sa du nna, Yesu Hkristu a nni nkri hkrum ai hkungkawng, dai i labau shang ginra shara ni hta e anhte sa du rai di shang na, anhte ndai ni hpe myit sumru yu ai lam ni rai nga ai hku re. Dai ni ndai gaw, anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta e grai ahkyak ai lam ni anhte rai nga ai hku re. Ya ndai chyeju ni gaw, anhte i ndai, Karai Kasang gaw shi hta e hpa ngam tawn da ai lam n nga ai sha, anhte hpe chyeju kumhpa ni hpe jaw ya. Dai hta grau na jaw ai, grau kaba dik ai chyeju kumhpa hta na gaw, anhte dai i Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de dat nna, anhte a yubak mara a matu raw dat kau ya lu na matu, wudang ntsa si hkam ai, ndai lam gaw anhte matu rai nga tinang manu dan ai i, hpa gaw manu hte mung anhte n mai shadawn ai chyeju kumhpa ni rai nga ai hku re. Ndai chyeju kumhpa ni hpe anhte bai yu ai ten hta, myit gaw i, ndai mungga hta anhte bai hti yu ai ten hta e, Yaku laika hta e anhte mu lu ai i, kaja ai kumhpaw nlang hte hte, hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw ntsa de nna rai nga ai hte, nhtoi hkum ni a Kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, shi hta e gale galau re ai hte, kayin kaye re ai shingnip rawng nga lu ai n rai. Dai gaw Karai Kasang kaw na du wa ai, jaw ya ai lam, ndai ni hta e anhte hpa baw ni anhte hkam la lu a ni? Karai Kasang a chyeju ni i, English ga ma i gift nga nga e, anhte ndai chyeju zawn re ni anhte ndai hpe e mu lu ai hku rai nga ai. Ndai gift, chyeju hpe anhte bai yu ai ten hta e gaw, langai gaw, ndai chyeju ni hta hpa baw chyeju ni da nga ndai, eternal life ngu ai ndai, htani htana asak chyeju, ma anhte ndai hkam la lu ai nga, Madu Yesu Hkristu hpe e mungkan ga de dat ya ai gaw, anhte hkam la kamsham sa wa ai hta, ndai eternal life ngu ai ndai htani htana asak ma ndai rai nga ai hku re. Yawhan laika daw kaba 10 daw kaji 28 hta anhte mu lu ai gaw, ngai shanhte hpe n htum n wai asak jaw da we ai, rai nna, shanhte galoi mung hten bya ai hkrum na n rai, nye a lata na shanhte hpe gade a kashun la ya lu na n rai. Yang ndai mungga ndai hpe e, anhte bai madat yu ai ten hta e, ndai gaw hpaw tang nga anhte hpe i, ngai shanhte hpe n htum n wai asak jaw da we ai. N htum n mat ai asak, htani htana asak hpe ndai tsun ai hku rai nga ai. Ya, anhte ndai zawn de ndai jaw ai lam hta e, grau nna anhte hpe e myit na tsun ai i, galoi mung shanhte hpe hten run hten bya na matu, n hkrum hkra na matu, ndai hpe tsun ai. Ndai hta e grau na gaw, ya anhte ndai ga shadawn hku na anhte grau na mu lu na gaw, ya ndai sagu zawn re, sagu hte seng na anhte ndai mu lu ai hku rai nga. Ndai sagu gaw, shi ya ndai n hten n run n mat lu na matu gaw, ndai sagu hpe yu ai hta, sagu rem ai, sagu ni gaw da e ndai, shanhte gaw myi ba dai, n hkrak ai, shanhte hta e lama ma rai lawm jang she, dai majaw dai sagu kata, wuhpung kata kaw zawn re i, shanhte kaw e dai bainam zawn re kun i tawn bang ai, dai rai jang, de hpang gaw hkat nang ai. Madu a nsen kaw e hkat nang ai. Sagu ni gaw dai Madu a nsen hpe na yang jahku hkawm sa ai. Sagu ni gaw lu sha sha yang shanhte na gaw amyi ma nau n tai ai dan i dai, sha jang gaw shanhte atsawm sha dai hku sha rai di jang, nang gaw raw hkan hpa hkan dan hkra de hkrak wa chye. Rai timung, dai zawn de hten run hten bya na, n byin na matu gaw, sagu rem wa gaw grai ahkyak ai hku rai nga ai. Ya dai ni, Madu Yesu Hkristu ma anhte hpe hpaw da ma, waw i, yubak ningsin a hkaraw de e, si hkaraw de e, n hkrat mat ra matu, anhte hpe e mawai ai, woi wa ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, ndai sagu ni gaw shanhte a ndai sagu madu a nsen hpe e madat ai hku rai nga ai. Dai ni anhte ndai htani htana asak hpe hkam la lu na matu gaw, ndai anhte a Madu rai nga ai Yesu Hkristu, Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara gaw grai ahkyak ai hku rai nga ai. Dai sagu ni hpe kaga langai ngai hku na gaw, hpa n mai wora di na nga, shanhte a yan na ga nga ai, i, nsen shai jang, mau mau, mau mau rai rai. Dai rai majaw gaw, dai nsen, dai ni anhte, i, dai madat, dai hku madat jang she, myit na tsun ai, ndai sagu ni gaw hkaraw de mung n hkrat ai, lam mung n dam ai, dai Madu sagu rem ai wa hpang kaw e hkan nang ai hku rai timung na, hkam la lu na rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte langai hkrai hku nna, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe anhte tinang a hkye hkrang la ai Madu hku nna hkap la kamsham ai hte, shi a nsen hpe e madat ai, hkan nang hkan sa ai, shadik shatup ai lam ni gaw, anhte ndai htani htana asak hpe e anhte hkam la lu ai lam, anhte rai nga ai hku re. Bai na ndai gaw, abaw dang nga, Karai Kasang chyawm ndai i jaw ya ai kumhpaw kumhpa, kumhpa rai nga, the gifts of God ngu na i, Karai Kasang jaw ya ai kumhpa. Dai ni anhte ndai kumhpa hpe anhte hpe jaw ai ten hta e, ndai hpe hkap la ai ni gaw, hkam la ai ni gaw, nsen madat la ai ni gaw, htani htana asak lu la na sha rai nga ai, rai nga ai. Ndai hpe e, anhte n madat kau ai nga jang gaw, anhte n lu la na gaw, rai nga ai. Dai majaw, kumhpa jaw ai, lu la ging ai, hkam la ging ai, hpa rai na lu la ging ai, hkam la ging ai ngu na tsun ai dai na, madat mara ai ngu lam hta anhte ndai de e lu wa na hku rai nga ai, madat mara ai, hkan nang hkan sa ai ngu hta ndai grai ahkyak ai hku rai. Mahtut na anhte bai yu ai ten hta e, ndai Karai Kasang gaw shi ndai myit na kumhpa ngu na gift ngu na, gift ngu na ndai jaw ai lam hta hpa baw naw rai ta nga yang ndai, ya hte na bat mung tsun ai i ndai, rest ngu ai, anhte i, ndai, atsawm sha myit mu myit hkut ai hte rai timung na, anhte ndai hkam la ai lam hpe ndai hpe tsun ai hku rai nga, sit sha let sha nga gaw le i ndai, hkring sa ai, hkring la lu ai chyeju ni hpe ndai rai nga ai hpe anhte mu lu ai hku rai. Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 28 e ya hte na ban wan hte mu hti e hku re. Hkyi ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ndai gaw Karai Kasang kaw na kumhpa gift rai nga ai. Ndai zawn re kumhpa ni anhte ya myit hkyi lit li ai, paw ba ai ni anhte ndai nga na re. Tinang e paw ba nga grai myit li dik ai, anhte hpai ai, gun ga ga ai, anhte hpai ga ai, ndai lit li hpe e marai langai ngai gaw, tinang a malai gun kau ya ai ten hta, anhte hpa baw ta hpring sa la lu ai lam, pyaw ai lam i, ngai ya ngai i, ngai hta e li ali hti re, n byin sai ngu ndai zawn re ni anhte hkam la lu ai lam ni anhte rai nga ai. Ya hte na bat mu anhte tsun ai, ndai lit li ai, ndai anga ni hpa baw zawn re ni hta e, ndai i, shanhte yup ngu i nga ni hpe leng dun lu na matu, balance byin ra ai nga. Shanhte du kaw mara ai jang, kan dang dai i mara ai jang she shi gaw dun mat wa ai. Dun ai ten hta grai li ai. Dai gaw, langai hte langai bai atsawm sha bai n ra jang gaw, dun yak ai lam ni law law byin ai hku nga. Ndai gaw, shanhte hta li ai lam hpe dun ai. Ya dai ni anhte kamsham ai hpung sha ni, anhte langai hkrai hkaw na mung, dai ni anhte lit li ai lam ni, hkyi ba ai lam ni law law nga ai. Nkau mi tinang ndai i yubak mara a matu, nkau mi mung dai myit na tsun ai, ndai makam masham hta hkan nang hkan sa ra lam law law nga ai. Yuda htung kaw gaw ndai i hkan sa ra lam ni tsa lam hku rai di shang na hkan sa ra. Langai mi jahpring jasup lam matu ma n loi ai hku rai nga, ndai ni gaw lit li ai lam ni rai nga ai re. Nkau mi mung hpa baw ta nga, dip lu dip sha ai hkrum ai da. Nkau mi mung zingri zingrat hkrum ai zawn re ni, ndai zawn re ni lit li ai. Ndai ni gaw ayan na myit hta e ali hti rai di na byin mu ai. Ya anhte buga hkan nga yang, yawng dai i, oh, lama mi, anhte a ga shai ai baw zawn de, anhte amyu ga n re zawn de, nam hkan de, bum hkaraw hkan de, nsen na jang, hkrit tsang ai, lit li ai. Dai baw zawn de ni anhte byin ai hku rai nga ai. Nkau mi mung hpa baw ta nga le, makam masham Karai Kasang, Karai ngu hpe e tam ai, Karai amyu mi law law nga ai kaw na, tengman ai Karai, hkrung ai Karai hpe e, asak hkrung ai Karai hpe e tam ai, tengman ai Karai Kasang hpe tam ai ten hta, grai myit hkyi lit li ai lam ni nga ai. Ya dai ni anhte langai hkrai hkaw na mung, ya hpa baw ta nga, ndai kalang lang anhte kashu kasha ni hte seng nna, anhte myit hkyi lit li ai lam rai nga ai. Ama ya bai machyi wa sai, ahpya tet wa sai, ya, ndai magam bungli galaw nga ai, ndai shata gaw asin n pyi ai, ma ni jawng, shabri shabrai ni gaw jaw ra nga, bang ra nga ai, n jep n hkap, n pawt n hkap rai di na, byin wa nga gaw zawn ai ni, anhte grai lit li ai, myit hkyi lit li ai lam ni law law nga ai hku re. Ndai zawn re ni hpe e, da, myit na tsun ai, Karai Kasang gaw, myit na tsun ai, kasha shingtai hpe e jaw ya ai hta e, dai ni anhte shi kaw mahkra ap kau ai, ap ya ai, myit sha i, lit gun ai, grai hpa nyik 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 nga i, di na i, anhte ndai shangloi htingga ni hte gun ai ten hta e, tsawmra mi grit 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 nga hkra hkra rai di na dai lit ai. Baw mi ning hku n lu hta, ning hku gum na sa, dai langai ngai gaw, i, anhte nhpaw nhpawng myu sha ni kaw e, dai lit gun ai hpa baw, shangloi ni hpa baw zawn ai gun ai du wa jang e, i, wa hkrat ya shing ni nang lam lapran kaw e, wa tau la ai zawn rai yang, i, nga i, he, nsa he, dai hku rai ni shang na, anhte ndai wa shamai ai lam ni, dai hte maren sha rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe ba mai lu na matu, lit li, myit hkyi lit li ai lam ni hpe jaw ya ai lam rai nga ai. Ndai zawn re, ba mai shangun ai lam hta gaw, hpa baw ta nga, Karai Kasang shi a ga sadi jaw tawn da ai ndai tsawra myit, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat ai nga ai. Ndai gaw dai ni anhte a matu kumhpa langai mi mung rai nga ai hku ring. Dai re majaw, ndai kumhpaw kumhpa ndai gaw, hpa baw ta nga, lit li ai hkyi ba ai lam ni hpe e, ndai gaw, hpa baw ta nga tsun ga nga jang gaw, oh, ndai zawn dai byin ai ten hta gaw, anhte a sak hkrun lam hta e, ndai i, adikpe mashi bu ngu na gaw, i, meaningless. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang hta e anhte dai hpe e ap dat ai ten hta, change ngu ai, galai shai mat ai hte, anhte gaw grau na i, mai kaja ai sak hkrung lam ningnan, wenyi n-gun atsam ningnan hpe anhte hkam la lu ai, chyeju kumhpa ndai hpe anhte lu nga ga ai. Dai ni anhte bai myit yu na lam rai nga rim. Bai nna, anhte ndai Karai Kasang gaw ndai chyeju, ndai kumhpa ni jaw ya ai lam hta, hpa baw naw anhte mu lu a ni, nga jang gaw, ndai peace ngu ai simsa lam hpe jaw ya ai hku rai nga ai. Ya ndai Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 27 hta hpa baw mu lu ta nga, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya mase de ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe jaw ai made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru mi, hkrit mung hkum hkrit mi, nga na ndai. Peace, simsa. Ya anhte ndai nawku hpung nan mung, hpa baw ta nga, Tokyo Peace Church kaw na anhte ndai amying ndai hpe la hte, Kachin Christian Peace Church. Anhte shalom, shalom ngu na anhte, peace be with you. Shalom, shalom ngu na ngwipyaw ai gaw nang hte rau rai nga u ga, ngu na anhte tsun nga ga ai. Myit mu shakram ai, tsun ai. Ya anhte mung nawku ngut ai ten hta mung, anhte ni shalom nga ai, ndai anhte mung hkawn na rai nga ai. Ndai gaw, dai ni anhte a sak hkrun lam hta e ngwipyaw simsa lam hpe anhte ra sharawng ai lam, lu mayu ai lam de rai nga ai. Myit simsa ai lam, kalang lang anhte grai i, myit pu ba ai zawn wora de rai yang, nkau mi Karai Kasang kaw e htinglu htinglai kyu hpyi ai, Chyum laika hti ai, mungga madat ai, mahkawn shakawn ai, ndai zawn re hte ten hta e hpa baw simsa ai lam hpe hkam la lu ai hku rai nga ai. Ya dai ni mungkan kaw e simsa ai lam hpe grai hkam la mayu shajang ai hkrai rai nga ma ai. Dai hpe tau nga ma ai. Nkau mi mung hpa baw ta nga, meditation. Ndai i myit sim ai, tinang na shara mi kaw myit machyu chyum ai lam ni galaw ai. Ndai zawn re ni, ndai hte, ya nkau mi ya anhte ndai karate zawn re, kasup ai zawn re ni, kyi htai ai nga i, kyi dung ai nga i zawn re, dai myit sim rai tinang ndai, tinang dung ai, dai hku di shajang ai. Ya na dai ni ndai meditation center ni nga law law rai di shajang nga na, nkau mi ndai ayung pyu ai shara mi kaw rai di shajang na, ndai myit di. Ya anhte ndai Hkristan ni kaw mung, hpa baw ta nga meditation galaw lam ni anhte nga ai. Karai Kasang kaw myit machyu chyum na kyu hpyi ai. Nkau mi ndai beads ngu ai ndai padi zawn re baw ni, ndai baw ni jum rai di shajang na, dai hpe e jum ai ten hta e, gara kaw rai jang gaw, gara ten hta rai jang gaw, gara padi gara kaw i alung gara kaw du jang gaw, Yesu Hkristu a shangai chyinghkai ai lam, i nni nkri hkrum ai lam, wudang ntsa jen hkam si hkam ai lam, ndai ni rai nga. Ya dai ni anhte ndai Madu Yesu Hkristu a sha ku de sit shang ai lam ni mung, ndai anhte meditate galaw ai lam, Madu hte arau kanawn masum ai lam ni, anhte rai nga ai rim. Dai re majaw gaw, ya ndai peace ngu ai ngwipyaw simsa ai lam gaw nanhte hta e tawn da sai. Ndai tawn da sai lam gaw, dai ni anhte ndai hpe hkam la lu nga ga a ni? Grau na ndai ngwipyaw simsa ai lam hte seng na anhte bai yu ai ten hta gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte langai hkrai a sak hkrung lam hta e magam bungli galaw nga, shamu shapawt ai, anhte hte arau rai nga ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Ndai gaw anhte ndai hta e, anhte myit machyu chyung ai ten hta e, grau nna sung htum ai hku rai di shajang na hte, ngwipyaw simsa ai lam hpe anhte hkam la lu na rai nga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, ya anhte ndai hpe ma i, dai ni anhte peace ngu na tsun ai hte maren, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ya, ya anhte nawku hpung, buga hpung mung ndai mying ndai hpe gun ai la ai, Karai Kasang nan mung ngwipyaw simsa madu ngu ndai kumhpa hpe jaw ai tawn da ai hte maren, anhte ndai hpe e hkam la lu na ra na rai nga ai hku re. Ngwipyaw simsa ai ngu ndai hpe du ai ten hta e, dai kaw gaw da, ga li ga law ai sumren ni kaga mi n nga ai. Gara sumren ten hta mi rai tim, dai ngwipyaw simsa ai lam hkam la ai ten hta gaw i, manang wa hpe n ju n dawng ai lam, manang wa hpe n ra ai lam, manang wa hpe je hkre tam ai lam, nga gaw sumren ni n nga ai hku rai nga ai. Dai gaw dai ni ngwipyaw simsa ai lam. Dai ni anhte ngwipyaw simsa lam hpe anhte i, Karai Kasang jaw ya nga ai hpe anhte hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Dai zawn re hkam la ai ten hta, anhte asak hkrun lam hta ndai stress ngu ai, စိတ်ဖိစီးမှု ngu ndai stress ni anhte n nga ai. Ya dai ni ngai atsawm sha kam ai gaw, hpa baw ta nga, dai ni anhte ndai zawn re Japan mungdan kaw nga ai gaw, anhte magam bungli galaw ai living cost, shani shagu na asak hkrun lam hta e, ja gumhpraw ni gaw, i grai, living cost in very high nga i ndai, grai manu pru ai kaw, anhte ndai zawn re di hta, anhte langai hkrai hta mung, anhte stress ngu ai, စိတ်ဖိစီးမှု ngu nga ai. Kalang lang ndai စိတ်ဖိစီးမှု ni anhte ngu nga ai ten hta e, outlet i ndai hpe e, shapraw kau ai zawn re ni anhte galaw ai ten hta e, kalang lang gaw hpa baw ta nga, shapraw kau ai mi rai timung, kalang lang dai gaw, shapraw kau ra ai gaw rai nga. Rai timung, ndai zawn re di jang e, anhte kaw e byin law law wora di dai jang e, outlet n lu jang, masha gaw dai kaw e hkam ja lam hta hkra wa. Tinang a jaw e, tsun ai a jaw e, amyu myu zawn re di jang na, manghkang ni byin wa ai. Ndai ni gaw stress a majaw rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ya ndai lam ni lama wa, anhte myit na tsun ai i, ngwipyaw simsa lam, peace ngu ai hpe e, atsawm sha Madu tawn da ya sai, jaw da ya sai, ndai hpe anhte hkam la lu ai ten hta, dai ni mahkra gaw hkoi mat na rai nga ai. Hpa rai na ta? Madu Yesu Hkristu gaw ngwipyaw simsa Madu rai nga ai hku re, ngu lam hpe anhte dai ni hkam la lu na hku re. Matut na anhte Karai Kasang kaw na, ndai kumhpa ni kaw na anhte hpa baw ta nga jang, hpa baw kumhpa naw anhte hkam la lu ai ni nga, grace ngu ai i, chyeju ngu ai i, chyeju ngu ai. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8 hta e hpa baw tsun da ni nga, kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai, nga i. Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa. Ndai, nanhte a makam masham a marang e, chyeju hte nanhte hkye hkrang la ai lam hkrum lu ai, nga i, dai gaw nanhte kaw na n rai. Ndai chyeju ndai hpe e anhte hkam la lu ai ni, makam masham a jaw ai. Dai ni dai majaw anhte makam masham hpe anhte shagren ra, makam masham hpe shani shagu anhte ma i ndai hpe shangang shakang ra ai. Rau na Madu Yesu Hkristu hte arau nga ai Htawma wa, dai nang 3 ning arau nga wa timung, kaja nan Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa e noi sat ai, jen sat ai ten hta, yawng gaw hprawng mat ma ai, hkrit ai, tsang ai, bai Madu Yesu Hkristu shanhte hte arau ai, tinang dung ai, shang wa ai ten hta, n kam ai, tan de ya ngu ndai doubt byin ai, i, ndai zawn re di shang na, di jum ai, ta jum yu jang she, nga baw zawn re ni anhte ndai i, dai gaw, dai lam jaw, dai ni makam masham, dai ni anhte n mu lu ai, makam masham, kamsham ai myit hte, anhte dai ni, dai hkye hkrang la ai lam hpe hkam la lu ai rai nga ai re, ndai gaw Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa re. Dai lam jaw, anhte ya kalang lang gaw, anhte ndai chyeju kumhpa hpe anhte kumhpa ni i, langai hte langai jaw hkat ai lam nga ai i, Christmas ten hkan, birthday hkan, shing n rai yang i, n hkrum ai na, na bai hkrum ai zawn re, dai zawn re, kumhpa ni jaw ai ten hta e, kumhpa jaw ai ten hta anhte hpa baw tsun ai. I anhte dai, wora tsun ai i, that is very nice. Dai kumhpa jaw dat ai ten hta, a, grai hkrak sai, grai kaja ai, rai sai ngu na anhte dai tsun na ni? N tsun ga ai, anhte. Kumhpaw kumhpa dai we anhte wora de jaw ai hkam la, kumhpa hkap la lu nga jang gaw, anhte gaw thank you ngu, chyeju kaba sai, chyeju ten ba rai nga i, arigato ngu na i, anhte ndai tsun ai lam anhte nga ai hku rai nga. Ya dai ni, Karai Kasang kaw nna, dai ni anhte hpe ndai chyeju grace ngu ai ndai chyeju ndai hpe e, anhte hpa n-gun atsam n dat ra, anhte makam masham dai langai anhte hkam la lu ai, dai hku wora di dan hta, dai ni anhte hpa baw bai tsun nga na ni? Anhte ndai kaw e, anhte a gratitude ngu i ndai chyeju dum ai, chyeju dum ai lam ni anhte di ra ai, bai na anhte praise ngu ai, chyeju shakawn ai. Dai majaw, may God bless you, anhte i praise the Lord, amen, ngu na anhte ndai ni tsun ai. Dai ni anhte n-gup kaw na anhte tsun ra ai hku rai nga. Ndai tsun lu na matu anhte dai ya, Karai Kasang gaw ndai grace ngu hpe ma anhte jaw tawn da ya ai lam ni rai nga sai hku re. Ndai chyeju ni hpe anhte shani shagu anhte hkam la lu ai. Kalang lang anhte shinggyim masha gaw anhte byin chye ai. Ngai gaw hpa chyeju n lu la nga ai rai timung na i, hpa mung shaman chyeju n hkam la lu ngu na anhte ndai tsun chye ai hku nga, dai aga lu shaga ai, dai tsap lu ai, dai tsun lu ai nan mung ndai chyeju rai nga ai. Kalang lang anhte palap li chye ai lam ni anhte ndai nga ai re. Dai rai majaw gaw, hkying ten shagu gaw, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la ai hte maren, anhte i, anhte a ndai chyeju dum sai, chyeju kaba sai, praise the Lord, i ndai, amen nga baw ni le i, anhte ndai gaw chyeju dum ai lam anhte yan na anhte tsun ra na hku re. Ndai lam ni gaw anhte ram nna, anhte lu ging na nga gaw n rai nga ai. Karai Kasang a tsawra myit san san hte anhte hpe jaw ya ai lam rai nga ai, ngu lam hpe mu tsun yu ai hku re. Bai na Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw chyeju ni da nga, chyeju baw hkum sum hpa, all things, Karai Kasang chyeju anhte hpe jaw ya nga, chyeju law de ai she hti ndang hkra ndai chyeju ni rai nga ai hku re. Langai ba anhte, 1 Timote daw kaba 6 daw kaji 17 hta e anhte mu lu ai hku re, ndai gaw hpa baw da nga, ndai prat e da sutgan lu ai ni gaw, gumrawng gumtawng n re ai hte, n grin ai sutgan hpe n shamyet nga ai sha, nga mu nga mai na matu arai yawng mayawng anhte hpe n daw n hta jaw ai Karai Kasang hpe shamyet shanat nga na hte, arai yawng mayawng hpe, all things, arai yawng mayawng hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe shamyet shanat ra ai. Ya ndai Ehpesu mare kaw nga jang gaw, shi gaw hpaga yumga grai kaja ai mare myu rai jang she, dai kaw e, grai ja gumhpraw lu su ai myu rai nga, the wealthy city. Ja gumhpraw lu ai myu mare re ai. Bai na dai kaw mu hpa baw da nga, Ehpesu kaw e zawn re hkan ai mu hpa baw da nga, ja gumhpraw lu ai hpung masha ni hte i, rai tinang grai law ai hku nga, ngu yu gaw, lu su ai hku nga, lu su ai lam rai nga ai. Ya ndai ni gaw hpa baw da nga, sutgan lu ai ndai ni gaw, da, gumrawng gumtawng ai lam n re ai sha, n grin ai sutgan hpe shamyet shanat ai lam hkum di, gumrawng gumtawng hkum di, shamyet dai sutgan, n grin ai sutgan kaw e shamyet shanat ai lam hkum di, nga na ndai tsun ai hku nga. Ya nkau mi dai i tsun ai, dai Myen mungdan kaw, anhte kanu kawa langai, shi tsun ai. Salang langai gaw, dai dan hta shanhte gaw du salang ni hpa baw tsun ai, ora de ai jang she, o, asuya wunhtan galaw sha na dai i yak hkak ai, dai hku rai di nga nga ai, nanhte dai yung rai ya mung n prawn wa ai i nga i, ya mung n rawt jat galu kaba wa ai i, rai matsan ai i, grai shakut u, grai shakut u, ngai chyawm bai gaw, nye prat hta gaw ya dung sha, se se dung sha na ngai gaw lu sai, nga. Dai, di e ten hta e, hpang e, 15 ninglang na ai ten hta, kaja nan dai salang e gaw dung sha ra mat ai hku nga, paralyze byin na. Di dai, di shang na hpa wora de yang he dai i, ja gumhpraw tsi ai hte hpa baw rai jang he, grai yak hkak na i dai baw tsun ai ni, byin wa hku nga. Mi gaw, grai matsan ai e, dai hpe nanhte n prawn hkraw i nga ni gaw, yawng pyen bai rai mat wa hku nga. Ndai gaw, dai gaw, ja gumhpraw gaw n grin ai nga. Ya dai ni, n ahkyak ai ni, ngu yang, ahkyak ai. Rai timung, shi a ndai i, ke first priority nga gaw, ပထမဦးစားပေး nga gaw, n rai na, အရေးကြီး၏ သို့သော်ဦးစားပေးမဟုတ် ngu na, man hte bai tsun na nga le i. Dai rai majaw gaw, ya dai ni, ndai lam hpe Karai Kasang gaw da, lam shagu hpe jaw ya lu ai, ja gumhpraw hta shamyet shanat ai lam n mai di ai. Ja gumhpraw hku lu timung, shi hta e myit na tsun ai, i, hkam ja lam hta n lu ma ai. Ndai zawn dai rai majaw gaw, grai lam shagu mahkra hpe jaw ya lu ai Karai Kasang hpe e shamyet shanat ai lam hpe anhte ndai di ra na re. Dai ni Karai Kasang gaw mahkra hpe anhte hpe jaw ai, jaw ya nga, dai rung rai ni, chyeju kumhpa ni law law jaw ai, ndai hpe anhte bai myit yu chyeju shakawn na lam rai nga hku re. Matut na gaw Karai Kasang gaw anhte a ndai sak hkrung lam a i ndai crown of life ngu ndai sak hkrung lam hta e, ndai i akri ngu na hpe ndai hkam la jaw ya lam anhte ndai rai nga ai hku re. Shingran laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta hpa baw tsun da ai ta nga, nang hkrum magang ra ai nni nkri hpe e hkum hkrit e, yu u, nanhte hpe chyam yu na, nat gaw nanhte hta na nkau mi hpe e htawng hta e sharen da nna, nanhte nhtoi shi ya tup zingri zingrat ai hkrum na marin dai. Si hkra maju jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na. Sak hkrung lam a akri rai nga, sak janmau. Dai ni ndai hpe Karai Kasang gaw jaw ya nga ai lam anhte rai nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, anhte ndai hpe e n hkam la lu na matu, anhte hpe e nni nkri hkrum hkra lu na matu gaw, ndai gaw Satan kaw na, n hkrup n kaja ai kaw na sha pru wa chye ai lam ni rai nga ai hku re. N hkrup n hkra ai ndai nni nkri hkrum na matu gaw, ya dai ni anhte Karai Kasang kaw na pru wa na lam gaw n nga ai re. Ya kalang lang Karai Kasang ngai hpe e hkrum shangun ai, Karai Kasang ngai nan dai wora di ai lam rai sai nga baw zawn dai ni anhte i ndai byin ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe nni nkri ndai i hkrum hkra ai lam hpe shi n yu lu ai, n ra sharawng ai, dai kaw na anhte ni hpe e hkye woi la rai di shang na, asak janmau hpe jaw ai. Dai ni anhte ndai zawn de hta asak janmau hpe anhte hkam la ai hta, kalang lang asak janmau hpe galai kau ai lam nga ai. Ya nkau mi, wora di ai ten hta e, mungdan kaw mu ai, nkau mi, tinang a ndai makam masham asak janmau hpe, tinang a ndai e arawng sadang ya htu hte anhte galai kau ai lam nga ai. Dai wa Satan ni hta mung ai gaw tsun sai ngu na mu, dum ai i, dai hku n rai yang gaw, dai madang n mai lung ai da, ya htu n lu ai da. Wora n rai yang ting, sha byi ka dat gaw, dai hku fawm gaw, dai hku bang dat gaw. Di yang shing-hpa baw mi rai ting, i, arai lawai dat gaw, abaw dum kau gaw, nga dai di shang nga dai baw, hte rai di shang nga dai pyi. Kaja nan dai wora di na, jahkring dut e ten hta, kan rai na zawn zawn rai rai. Rai timung, dai ni gaw n na ai. Shi gaw ja gumhpraw ni bai yawm hkrat mat wa ai hta n-ga, asak janmau mung sum ai lam rai nga ai re. Dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hpe asak janmau jaw ya ai lam ni du hkra, dai ni anhte nga sai, langai hkrai hpe mung hkam jan lu na, langai hkrai hpe mung shakut shaja lu na, machye machyang chyeju ni hpe mung jaw ya ai lam rai nga sai hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe mungkan ga de dat sa wa ai hta, anhte gaw Karai Kasang kaw na myi tsun mat wa ai kaw na, chyeju kumhpa ni hpe anhte hkam la lu saga ai ni rai nga ga ai. Ndai hpe anhte teng nan gade ram hkam la lu sai ngu lam hpe e, dai ni anhte bai myit sumru yu let, Madu Yesu Hkristu a sha hku hta kalang bai anhte myit sumru yu, chyeju shakawn let, rau sha bai sit shang sa wa ga, ngu nna ndai lam ni garan jat ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga law. Amen.